Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Bed Free en 3 de 4 King le propone que sean amigos con beneficios a UEA basados en el libro. King, tu expresión es linda, es en la naturaleza humana, ¿no tienes deseos? UEA, ¿podemos también tener deseos para alguien que no sea nuestro amante? King, entonces, ¿tuviste sentimientos por mí esta noche? Esta frase me hace congelarme. Esa noche porque estaba borracho, dijo con calma. Esa noche estaba enamorado de él y se sentía también que no pude resistirme. Pero fue solo porque estaba tan borracho que perdí la cabeza y casi perdí el control. Habría sido otra cosa si hubiera mantenido un poco de cordura en ese momento. Todavía pensará que tener con ese hombre era algo bueno. Escuché su risa ligera en su oído y la otra parte levantó la comisura de su boca y me miró de nuevo. King, desde mi punto de vista, el amor y él no tienen que ser al mismo tiempo. No quiero tener citas, solo quiero desahogar mi deseo y desarrollar amigos con los beneficios de tal relación. Pero el problema es que la mayoría de la gente no quiere romper conmigo. Eso fue lo que pasó. Uy, mm, ¿por qué estás en silencio? ¿Me estás maldiciendo en tu corazón? Después de un fuerte A, ah", continuó. Cada uno tiene su punto de vista y perspectiva, y este tipo de debate nunca terminará. Estoy soltero, tengo la fuerza para hacerlo, pero me detendré cuando lo haga. Estoy muy emocional y eso es todo. Me quedé atónito por un momento y mi corazón se llenó de dudas sobre él, preguntándome si no es una persona conservadora. Aunque no diría que la posición de la otra parte no se alinea con la suya, no escuchará la opinión de la otra parte en absoluto. Entiendo lo que Kim está pensando, siente que mientras no confirme su relación con alguien, todavía tiene la libertad de elegir cada día, y no se ve diferente a mi padre. Algunas personas pueden optar por perdonar a su pareja que está allá afuera, y luego perdonarlos diciendo que solo fue un asunto físico en lugar de un asunto espiritual, pero para mí, ninguno de los dos es bueno. Y a Ekin, para ser honesto, todavía no puedo creerle que cuando llegue ese día, en realidad se detenga como dijo. Al menos nunca he visto a un hombre infiel que realmente se mantenga solo, y sea seriamente enganchado con alguien. ¿Dónde están los que son leales al amor? Uea, después de un momento de silencio me llamó. ¿Por qué, King? Si lo digo, me golpearás. Wea, depende de lo que quieras decir. Kim, ¿qué pasa si quiero hablar de esa noche? Sus palabras me hicieron fruncir el ceño involuntariamente. Después de que Kim me miró, su voz profunda volvió a sonar. Aunque estaba muy borracho, todavía recuerdo lo bien que estuve esa noche. Uéa. Hacía mucho tiempo que no conocía a alguien que me caí tan bien en asuntos de... Si fuera otra persona, definitivamente lo invitaría a ser mi amigo con beneficio sin decir una palabra. ¿Te interesa? dijo medio en broma. Al verlo, inmediatamente me quedé en silencio y la otra parte inmediatamente pasó a otro tema. No respondí porque mi cabeza estaba ocupada pensando en otras cosas. En mis 27 años de vida, siempre he vivido una vida sencilla. Traté de hacer el papel de un buen niño. Hice todo lo posible por ser yo mismo y luego entregué mi corazón a cambio de un amor ideal. Pero a cambio obtuve lesiones repetidas de las personas que me rodean. Hasta que terminé de conversar con Aiking hoy, sus palabras acudieron mi vieja creencia en mí mismo. ¿Es mejor si no tengo amor? ¿Qué pasaría si pudiera encontrar a alguien que cumpliera mi deseo mientras tuviera el impulso físico? ¿Qué pasaría si quisiera volverme loco una vez en la vida? ¿Cómo será?